Nagpasugod na gyud ko og pahimo diri ag tangkal sa among bukid bade. Medyo naa gid po ni pagkadako gamay ni atong tangkal diri kay dako pa man ni sa atong balay bade. Pero bitaw bade gusto lang gyud ko magpabuhat og ingon ani nga dako nga tangkal bade ba kay dili ra man pud manok ang atong purpose ani tanan naman ni bade. Rapidos na tanan ba. Ug kung gusto man gud pud nato diri ang magbuhi og ganding bade pwede ra gid kayo siya kay abunda man pud kayo tag sagbot diri bade. Gaaso-aso gyud pud ning sinigang gyud pa. Pero magdepende na lang gyud na bade kung say kaya nato nga abot diri. Tirada nato karon kay medyo nindot ang pud ni kayo ang dagan sa panahon. Ako na gyud ning pasugdan og pahimo ni atong tangkal diri abade unya namalit lang sa gyud ko aning mga materialis diri ang kinahanglang gamiton sa atong tangkal ba di ba may pangmanok perting ninduta pag gyud pog tangkal gyud pod ako na lang gyud ning gipahinay kan og pahimo nig dako ni atong tangkal diri abade kay para nga dili na ta maghimo-himo na pog utro diri wala ra gud ni ang atong gihimo diri abade ang ako lang nga malingaw kog tan-aw sa atong mga hayop puhon diri ang aplastado ba di ba kay dili man lagi ta makalargo diri kay perting la para man ni atong steel matting diri ato ra nang gipangpas-an tanan ba di nga karo-karo gyud pud ning atong ulo diri magamit gyud gihapon ta diri kawayan nga nilipak bade nya steel matting pud ni atong ibongbong diri nya kini pong ubos atong tangkal bade ato pud ning butangan og isin diri kay para og kung naa manggali mga manana pareha ng sawa milo bade laway ra gid kutob sila amo na dayon ning gisugdan ni og himo ni atong tangkal diri nya ang sukod ana bade city na siya kalapad nya 30 pud na siya kataas bade pwede gid kayong upat ka kabaw isumbot diri sulod gyud permente bade pero bitaw bade murag dili na gid siguro makaabot ang sawa og milo diri kay ato mang ibutang diri atong isa ka bade bade hinuon bade kini atong gihimo sa pagkakaron diri gasto gyud gihapon dako gihapon gasto bade pero malipay ra manggod ko og tan-aw ani nga kini atong mga kwarta nga hinaguan bade ato gid nang napundar diha ang sayang bade nga kanang mawaldas walay pulos ba pero bitaw bade lain payato ba mao man gini gusto nako sa akong kinabuhi bade nga kana bitang magpuyo sa mingaw nga dapit bade nga dagay hayop nga buhi diri wala na gyud ko ilaing pangayo sa akong kinabuhi bade isa nga pangayo nako diri kini ra gyud nga kinabuhi bade paits na gyud ni bukid gyud ang akong kalipay sa akong kinabuhi bade wala na pug ko mangandoy nga madato pa diri o kung ihatag bade mas labing maayo na siya mura man gyud pud porma ni atong isa ka bade po pero bade lahi-lahi man gitag mga gusto diri og papilion ko sa mga butang unsa pa na diha bade diri gid ko perminting pilian pero magdepende ra man gud pud na sa imo gasa pud ka malipayon ba gaso-asor gid pud ni atong sinigang po pero ingon ani ra gud niya kinabuhi bade og asa ta malipayon didto ta lisod man pud kayo didto ta bade nya dili pud ta malipayon ba ay na dakong problema human na gyud ni namo tanan og pamarog ni atong mga haligi diri bade unya mao na ni porma ini sa kaon nato ni perting daghan nag-ite bade doble gyud ni ang kataas atong tangkal nga gipahimo diri kumpara sa atong balay nga gipahimo bade kay 14 ra man nya kini atong tangkal bade 30 man nya excited na gid kay kong mamuhi og mga bisan unsa nga hayop diri nya excited na gid pud ko kayo mo tan-aw bade inig managhan ang isa nga hinungdan nga nang nagpabuhat ag ingon ani bade gawas nga luag kay tagabutangan sa atong mga hayop diri ibog gyud ko kay magtan-aw sa mga video bade nga kana bitong daghan kay manok pato pabo o unsa pa nang mga hayop diha nga makita bade ay na perte na kong ibuga mao ni nga akong gibuhat bade pero magdepende gyud na sa tao kung say kalipay bade ba kay naa man poy mga ubang tao bade nga bisan professional na mas gipili ang bukid bade isa gyud gyapon na siya nga basihan nga bisan tuod taas og grado ang tao nga naabot bade mas gipili pag gyud ang bukid bade kay dili man siya malipayon sa trabaho diri man siya malipay sa bukid bade pero isa ra gyud ang akong tambag sa inyo ha eskwela gyud mo og tuoda bade kay ang kaalam di gid na makawat siya pero bitaw bade ang tinuod nga istorya bisan pag unsa kataas na ang imong posisyon sa pagkakaroon diha ang pagpanarbaho bade dili perminti na bade naa gyud na perminti samtang mapuslan pata pero og dili na alaot gyud ta diri pila ra bago istorya.